Delicious. Give Tita Mau. Nandiyan pala kayo. Hindi nyo ba inano yung... Penge. Anong penge? Pera? Anak? Anak ba kita? Alak, pera. I-hold na, i-hold. Hold the cup. Ang Pasko naman, Tito. Dyan. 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 What are you eating? Wala nga ako lalagyan eh. Oh, may bag na to. Wow, delicious. Ano? Give Tita Mau. Give Tita Mau. Give. Give. Share mo yan, share. Okay. Sayo mo na sa bulsa mo. Wala nga akong bulsa eh. Delicious. Ano? Dyan. Mo yung bimpo, iwan mo kaya dito. Saan daw sila? Dyan. High five. Ay, dirty yan eh. Hindi, sige na, yun pa. Wala na pala eh.